ונרננה לאדוני נריע לצור אישנו ונרננה לאדוני נריע לצור אישנו נקדמה פניו בתודה בזמירות נריע לו נקדמה פניו בתודה בזמירות נריע לו ונרננה לאדוני נריע לצור אישנו ונרננה לאדוני נריע לצור אישנו נקדמה פניו בתודה בזמירות נריע לו נקדמה פניו בתודה בזמירות נריע לו כי אל גדול אדוני הוא מלך גדול על כל אלוהים כי אל גדול אדוני הוא מלך גדול על כל אלוהים כי אל גדול אדוני הוא מלך גדול על כל אלוהים כי אל גדול אדוני הוא מלך גדול על כל אלוהים ונרננה לאדוני נריע לצור אישנו ונרננה לאדוני נריע לצור אישנו נקדמה פניו בתודה בזמירות נריע לו נקדמה פניו בתודה בזמירות נריע לו נקדמה פניו בתודה בזמירות נריע לו. Page 131, Ya'alod Sadai v'chol asher bo, at the bottom of the page, fourth last line. Then the fields and everything in them exult at the presence of the Eternal One, for God is coming. Ya'alod Sadai. Ya'alod Sadai v'chol asher bo, Ya'alod Sadai. Ya'alod Sadai v'chol asher bo, Ya'alod Sadai. אז ירננו כל הסייע, אז ירננו כל הסייע, אז ירננו כל הסייע, אז ירננו כל הסייע, יעלו שדי בכל אשר בו יעלו שדי. יעלו שדי בכל אשר בו יעלו שדי. אז ירננו כל הצייע, אז ירננו כל הצייע, אז ירננו כל הצייע, אז ירננו כל הצייע, יעלו שדי בכל אשר בו יעלו שדי. יעלו שדי בכל אשר בו יעלו שדי. Page 134. Hariu l'Adonai kol haaretz, pitchu v'ranenu v'zameru. Raise a shout to God, all the earth. Break into joyous songs, songs of praise. Page 134.
L'Adonai kol haaretz, l'Adonai kol haaretz, l'Adonai kol haaretz. Bi'itzu, ranenu v'zameru, ranenu v'zameru, ranenu v'zameru. זמרו לאדוני בחינות, בחינות, בכל זמרה. זמרו לאדוני בחינות, בכל זמרה. L'Adonai kol haaretz, l'Adonai kol haaretz, l'Adonai kol haaretz. Bi'tzchu, ranenu v'zameru, ranenu v'zameru, ranenu v'zameru. זמרו לאדוני בחינות, בחינות, בכל זמרה. זמרו לאדוני בחינות, בכל זמרה. So we turn to page 138. We welcome the Sabbath bride. I'm sure that 3,500 years ago they were singing exactly these kind of songs with these kind of melodies and this kind of groove. What do you think? I think Ido's had a few weeks off, and so he's playing extra notes and extra energy while he's been away. Page 138, we welcome the Sabbath bride with the words of Lecha Dodi. Ya na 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 lecha dodi, ya na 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 likrat kala, ya na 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 bnei Shabbat, bnei Shabbat nekabela. Ya na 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 lecha dodi, ya na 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 likrat kala, ya na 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 bnei Shabbat. בני שבת נקבלה. שמור וזכור בדיבור אחד, השמיענו אל המיוחד. אדוני אחד ושמו אחד, לשם ולתפארת ולנתילה. יאירה עיניי, יאנה ננני לך דודי, יאנה ננני לקראת כלה, יאנה ננני בני שבת, בני שבת נקבלה. לקראת שבת לכו ונלכה, היא מקור הברכה, מראש מקדם נסוכה.
סוף מעשה במחשבה תחילה. יאי יאי ניי, יאי ניי ניי לקראת דודי, יאי ניי ניי לקראת כלה, יאי ניי ניי בני שבת, בני שבת נקבלה. התעוררי, התעוררי, כי באורך קומי אורי, אורי אורי, שיר דברי, כבוד אדוני עלייך נגלה. יאי יאי ניי, יאי ניי ניי לך דודי, יאי ניי ניי לקראת כלה, יאי ניי ניי בני שבת, בני שבת נקבלה. ימין ושמאל תפרוצי, ואת אדוני תריצי, אל יריש בן פרצי, ונשמחה ונגילה. יאי יאי ניי, יאי ניי ניי לך דודי, יאי ניי ניי לקראת כלה, יאי ניי ניי בני שבת, בני שבת נקבלה. בואי ושלום עטרת מלה, גם בשמחה ובצהלה, תוך אמונה עם סגולה. בואי חלה, בואי חלה. יאי יאי ניי, יאי ניי ניי לך דודי, יאי ניי ניי לקראת כלה, יאי ניי ניי בני שבת, בני שבת נקבלה. יאי ניי ניי לך דודי, יאי ניי ניי לקראת כלה, יאי ניי ניי בני שבת, בני שבת נקבלה. Timothy, would you come forward and light the candles for us? You can bring the little baby, and even your husband can come along. Why not? While you do come down, I will take the opportunity to light this memorial candle, recognizing that there are too many amongst us who are remembering loved ones who cannot be with us this Shabbat. We are on page 118 and 119. These candles give light to all who behold them. So may we, by our lives, give light to all who behold us. As their brightness remind us of the generations of Israel who have kindled light. As may we, in our own day, be among those with candle light. Would you light the candles, please? Now the bracha. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של שבת. Amen. And so, Mazel Tov, as we turn to each other, and if there's anyone nearby whose name you don't know, introduce yourselves, make them feel welcome. Shabbat Shalom.
מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני. ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון, להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. עלי עשור ועלי נבל, עלי היגיון בחינות. כי שימחתני אדוני בפועליך, במעשה ידיך רנן. מה גדלו מזרמתך, עוד במקום מחשבותיך. איש בעל לא ידע, וכסיל לא יבין את זאת. צדיק התמר יפרח, כארז בלבנון יזכה. שתולים בבית אדוני, בחצרות אלוהינו יפרחו. עוד ינבון בזבח, דשנים ורעננים יהיו. להגיד כי ישר אדוני, צורי ולא עוולה תבוא. On page 142, the words of Shalom Aleichem. May this week be as blessed as this Shabbat, and may we who prepare Shabbat have a week filled and accompanied by angels and beauty, the beauty that we've prepared of Shabbat. Shalom Aleichem, Malachi Hasharet, Malachi Elyon, Bimelech, Malachi Amlachim, HaKadosh Baruch Hu, Ruachem leShalom, Malachi Hashalom, Malachi Elyon, Bimelech, Malachi Amlachim, HaKadosh Baruch Hu, Barechuni leShalom, Malachi Hashalom, Malachi מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. אתכם לשלום, מלכי השלום, מלכי עליון. ממלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך HaKadosh Baruch Hu, HaKadosh Baruch Hu. We rise on page 144 for the Chatzi Kaddish and the call to prayer. יתגדל ויתקדש שמי רבה, אמן. בהעלמה דברה חירותי, והמליך מלכותי, מחייכונו ויומכונו וחיי לכל בית ישראל. בעגלה, בעגלה, ובזמן קריב, ויאמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך, לעלם ולעל מעלמיה יתברך. יתברך וישתבח ויתבר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי קודשה בריחו. לילה מנגל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, תאמירן בעלמה. ויאמרו אמן.
ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. Please be seated and join with me in the Hebrew on page 148. Baruch ata Adonai Eloheinu melech haolam, asher bidvaro ma'ariv aravim, בחוכמה פותח שערים ובתבונה משנה עתים, ומחליף את הזמנים ומסדר את הכוכבים במשמרותיהם ברקיע כרצונו. בורא יום ולילה גולל אור מפני חושך וחושך מפני אור. הוא מעביר יום ומבין לילה, ומבדיל בין יום ובין לילה. אדוני צבאות שמו, אל חי וקיים, תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני המעריב ערבים. אהבת עולם בית ישראל, עמך אתה. תורה ומצוות, חוקים ומשפטים, אותנו לימדת. על כן אדוני אלוהינו, בשוכבנו ובקומנו, נשיח בחוקיך, ונשמח בדברי תורתך, ובמצוותיך לעולם ועד. יהם חיינו באורך ימינו, ובהם נגה יומם ולילה. ואהבתך אל תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך, ודיברת פעם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. ויאמר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל, ואמרת עליהם, ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם, ונתנו על ציצית הכנף פתיל תכלת. והיה לכם לציצית, וראיתם אותו, וזכרתם את כל מצוות אדוני, ועשיתם אותם. לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, אשר אתם זונים אחריהם, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותי, והייתם כראשים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם, אדוני אלוהיכם אמת. On page 157, if you'll join with me in English. In a world torn by violence and pain, a world far from wholeness and peace, give us the courage to say there is one God in heaven and on earth.
The high heavens declare your glory. May earth reveal your justice and love. From bondage in Egypt we were delivered. At Sinai we bound ourselves to your way. Inspired by prophets and instructed by sages, time and again we overcame oppressive forces. Though our failings are many and our faults are great, it has been our glory to bear witness to our God, keeping alive in dark ages your vision of a world redeemed. Let us continue to work for the day when the nations will be one and at peace. Then shall we rejoice as Israel did, singing on the shores of the sea. Mi chamocha ba'elim Adonai, mi kamocha nedar b'kodesh, nora tehilot hosef ele, nora tehilot hosef ele, nora tehilot hosef ele, malchutecha ראו בניך, בוקע ים לפני משה ומרים, זה לינו ואמרו, ארוני ימלוך לעולם ועד, ארוני ימלוך לעולם ועד, ארוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר כפר אדוני את יעקב וגאלו מיד חזק ממנו, ברוך אתה אדוני קהל ישראל. As you will have gathered, the announcement of a forthcoming festival which will be filled with deep-fried goodness is going to be announced as we sing Michamocha to Mausur, but also we may well happen to have a few donuts at the back to enjoy for Kiddush. Page 160. השכיבנו, אדוני אלוהינו, לשלום ועמידנו, מלכנו לחיים, ופרוס עלינו סוכת שלומך, ותקננו בעצה טובה מלפניך, והושיענו למען שמך, והושיענו למען שמך, והגן בעדינו, והסר מעלינו אויב, ושמור צאתנו ובואנו, לחיים ולשלום מעתה ועד עולם ועד עולם. ברוך אתה אדוני, הפורש סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. Blessed are you, eternal one, whose shelter of peace is spread over us, over all your people Israel, and most importantly over Jerusalem. Page 162. V'shamru b'nei Yisrael et ha-Shabbat. This is our covenant for all time.
ושמרו בני ישראל את השבת, ושמרו בני ישראל את השבת, ושמרו בני ישראל את השבת, ושמרו בני ישראל את השבת. לעשות את השבת לדורותם ברית עולם, ביני ובין בני ישראל לא תהיה לעולם. ושמרו בני ישראל את השבת, ושמרו בני ישראל את השבת, ושמרו בני ישראל את השבת, ושמרו בני ישראל את השבת. כי 6 ימים מסרני את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת וינפש. ושמרו בני ישראל את השבת, ושמרו בני ישראל את השבת, ושמרו בני ישראל את השבת, ושמרו בני ישראל את השבת. We rise on page 164 for the Amidah, or the Tefillah, the standing prayer, the core of our service. As is our tradition, we chant the first 3 blessings as a community, then we continue in silence. Feel free to be seated when you've concluded your personal prayer or meditation. Adonai sefatai tiftachu fi yagid tehilatecha. Baruch ata Adonai Eloheinu ve'Elohei Avotenu ve'imotenu, Elohei Abraham, Elohei Yitzchak, ve'Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel ve'Elohei Leah, האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון, גומל חסדים טובים וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות ואימהות, ומביא גאולה לבני בניהם, למען שמו באהבה, מלך עוזר ומושיע ומגן, ברוך אתה אדוני, מגן אברהם ועזרת שרה. אתה גיבור לעולם אדוני, מחיי מתים אתה רב להושיע, משיב הרוח ומוריד הגשם, מזריח השמש ומוריד הטל, מכלכל חיים בחסד, מחיי מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר. מי כמוך בעל גבורות, ומי דומה לך, מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה, ונאמן אתה להחיות מתים, ברוך אתה אדוני מחיי המתים. אתה קדוש ושמך הקדוש, וקדושים בכל יום יעללוך סלה. ברוך אתה אדוני האל הקדוש. יהיו לרצון נמרי פי והגיון ליבי לפניך. Adonai tzuri v'goali, may the words of my mouth and the meditations of my heart be acceptable to you, O God,
my rock and my redeemer. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ועמו עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. My poor little drum has fallen apart. I've been beating it a bit too hard, I guess. So this week's Torah portion is every bar or bat mitzvah's fantasy because it's got so many themes which are so strong. Jacob settles in Hebron. I love this. It is so clear. Jacob settles in Hebron. If anyone has any question about whether Jews are colonizing Hebron, it's written down here, and this document has identical copies of this document going back 3,500 years. But don't worry, we're all colonizers. So he settles in Hebron with his 12 sons, and unfortunately, Jacob does have a favorite son. Who's his favorite son? Joseph. And we all know how well it goes when you have a favorite son, don't we? That doesn't go very well, although I must admit that Joseph's brothers do take it to quite a bit of an extreme, because what do? They try and kill him. They throw him in a pit of vipers. They were going to, they ended up selling him into slavery, which is, I must admit, none of us here have ever considered doing that to our siblings, right? Right? I'm sure all of us have got absolutely perfect relationships with our various siblings. Myself included. I'm including myself in that, just so you know. For anyone who has seen my brother's various Facebook posts, quite horrific at times. Anyway, so yes, we have this story of his son being sold off into slavery, which of course is linked to this idea of he has dreams and his brothers bow to him. And basically, Joseph was an absolute brat. And yet he becomes one of our forefathers, a leading figure in the Torah, a tzaddik, a righteous man, so saintly that when offered gratuitous relationships with Potiphar's wife, what does he say? Maybe not.
right? Knowing full well that this is going to get him in trouble. So he gets in trouble for not sleeping with Potiphar's wife. Good on him, right? But by this time, he's done a little bit of maturing. Maybe getting sold into slavery does some maturing, helps him to mature. Who knows what actually helps him to get there, but he does get there. And ultimately becomes a remarkable leader, not just of ultimately the Jewish people once they get there, the Israelites once they get there, they're not Jews at the time, but ultimately of the whole of the Egyptian nation, because he becomes the second in command. But in between that, we have a few other stories which are quite remarkable. We have Judah, one of the siblings, whose son marries Tamar, and he dies. So he marries a second son in what's called a Levirate marriage. So the second son is required to take the place of the first son in order to provide her with progeny, because that was how lineage was developed and security was established. And so this was the son Onen, and by the way, this is where he spills seed, and therefore there is the source of onanism, right? Comes from this name and from this source. And then the difficulty is that when Onan also meets an early death, Judah doesn't want to give her a third son. And she's insistent that she wants to have a family. So she's expecting him to provide her with another husband. It's a very interesting expectation, very much of its period. I can't imagine anything similar nowadays. But having said that, Judah refuses, and so she seduces Judah, presents herself as a prostitute, seduces Judah. Does any of this make anyone uncomfortable? Right? She's sleeping with her father-in-law at this point, right? Just to be clear on what the relationship, and she gets pregnant, right? There's a bit of giggling here. Is this okay? So I'm not going to ask why that's causing giggling. In any case, she's pregnant by her father-in-law, and by the way, her son, she has twin children, one of whom is the forefather of King David. So clearly is considered an incredible lineage, a very important lineage, to be the ancestor of King David, who, by the way, is also supposed to be the ancestor of the Messiah, the Mashiach, right? So King David is supposed to be the ancestor of the Mashiach. Therefore, if Peretz was the ancestor of King David, then effectively the ancestor of the Messiah is Tamar and Judah. Is this uncomfortable for anyone else? It's certainly uncomfortable for me when I read this story. It's like, wow, I certainly hope this wasn't literally true, because a technical Talmudic term, ik. So Joseph, however, through all this has evolved from being this brat into being this remarkable leader of Egypt. And then when his father comes down, don't forget, this is also the source of Joseph and the Technicolor Dreamcoat. This is the Technicolor Dreamcoat, which is given to the favorite son, which is then dipped in blood and brought back to the father as proof of the death of his favorite son. And then when the brothers reunite in Egypt, and the father is brought down to Egypt, they are reunited. And there's an opportunity for the siblings to make good. I'm not sure how you make good on either trying to kill your brother or on selling him to slavery, but there is an opportunity to make good. But in this Torah portion, there's the concept of dreams and of dreaming and of dream interpretation. Jung has a lot to say about this Torah portion. But we too have to dream. We too have to dream that we as individuals, as families, and as a people, as a community, can rise to greater heights. That we can evolve from our childhood misbehaviors
even if we were or are brattish, that there is the potential to dream to be better. And this theme of dreams, which goes throughout this Torah portion, inspires us to say, what if I had a dream? What would that dream be? And what could I make of that dream? Perhaps we can find things to aspire to in 2025, inspired by Joseph's evolution and the amazing stories of Parashat Vayeshev. Having said that, I'll bring us back to our concluding prayers and the Aleinu on page 586, 586. We rise. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל עמונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא. ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו אחד. Remain standing for a few more moments as we think of those who've passed in recent days. We think of Paul Skit Jason, who will be laid to rest in the forthcoming days. In the period of Shiva, we think of John Unglik. In the period of Shloshim, Tzvi Kogan, Irina Iser, Albert Isaacs, and Lawrence John Levy. And the yahrzeits which fall this week: Maya Baga, Ray Bean, Jessica Patricia Bell, Itiel Berison, Anne Bernhardt, Elsa Bernstein, Diana Bliss, Thomas Bram, Barnett Brandon, Patrick Buckley, Bruce Davis, Robert Dickens, Ted Einstein, Martin Freiberg, Edith Gaster, Leslie Gold, Melvin Goldstein, George Gretzer, Lida Gringlas, Esmat Hakim, Esther Hartman, Bobby Joseph, Pearl Kahan, Madeline Koski, Roy Krantz, Leo Lazarus, Zach Newton, Leah Reese, Morris Rishin, Edward Robbins, Poppy Rogers, Michael Roster, Kate Rotman, Ralph Samuel, Jean Sigaloff, Ibolya Spernat, and Rose Windholz. If there are other names you'd like to share, please do so as I look around the room. Beth Gording and Zoe Schraber. Sandy Izar. We think of these along with all those dying so unnecessarily in conflicts, whether in the Middle East, in Ukraine, or elsewhere around the world. Zichronam livracha, may their memories be for blessing, and may these unnecessary deaths cease. Page 598. יתגדל ויתקדש שמי רבה, ועל מה דברה חירותי וימליך מלכותי, בחייכון וביומכון ובחיי לכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך לעולם ולעלמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשה בריחו. לעילה מן קל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, תאמירן בעלמה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה, וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל,
Ve'imru amen. May the one who creates harmony on high bring peace to us, to all of Israel, and to all of humanity. And we say, Amen. Amen. Please be seated as Andrew or Jackie, any announcements that you'd like to share? I could wish everyone a Merry Christmas. Ding dong merrily on high, in heaven the bells Should we are sing a ringing. Hanukkah song? No. All I really wanted to say was thank you for a wonderful year. We are a beautiful community, and we've come together so nicely, supporting our new senior rabbi, our cantor, and Ido, in 2024, and we look forward to an even bigger and better 2025. Just a reminder that Pop-Up Shabbat will be happening next Friday night, the 27th, and then again on the 3rd of January, and services will be run by Rabbi Fred Morgan here in Melbourne on the 27th, and then again, obviously, on the 3rd. So please choose where you'd like to be, and we hope we'll see you there. Great. Shabbat Shalom. Thank you kindly. Yes, and there will be deep fried goodness both this Shabbat and hopefully next Shabbat as we light Chanukiot. So if you are here on Friday, not in the peninsula, because that's the only place you might possibly be, bring your Chanukiot so that you can light your Chanukiah here. We will have tables set out so that you can do that. We recognize it is the 27th of December, and so numbers will be what they will be. Having said that, we are going to conclude with the words of Kiddush and Motzi, which we'll do in the back of the hall. So I'll invite everyone to join us at the back of the hall. You will find that the red is wine and the white is grape juice. If you're online, you cannot see us, but you will hear us as we join together in the words of Kiddush. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam porei peri hagafen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kiddushanu b'mitzvotav v'ratzavanu v'shabbat kodsho be'ahava u'b'ratzon hinchilanu zikaron lema'aseh v'reishit ki hu yom techila lemikra'ei kodesh זכר ליציאת מצרים כי בנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים בשבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו ברוך אתה אדוני מקדש השבת L'chaim. Vintage tomorrow. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam hamotzi lechem min haaretz. Amen. Shabbat shalom and beteavon and Chag Chanukah Sameach, and may you have a wonderful festival of lights and gift giving and Hanukkah gelt and latkes and deep fried goodness and any other festival that you happen to be celebrating in the next days.